Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Jumpa lagi dengan USJS tentunya. Baik lur, kali ini ada kedatangan laptop Asus serinya X453S. Oke lur, untuk laptop ini mau di-upgrade RAM-nya, mau ditambahin ya RAM-nya dari kapasitasnya. Kalau dari datasheetnya ini 2 GB nih RAM-nya. Oke, untuk lebih jelasnya kita akan hidupkan, kita tes dulu ya, kita cek RAM-nya berapa. Ikuti terus lur videonya sampai selesai. Bismillah. Ya. Oh ya udah. Lah. Ya memang ada 2 GB ya, kelihatan nggak? Ping 2 GB. Oke, kita akan bongkar laptopnya, kita akan pasang RAM-nya. Ini kita pakai RAM-nya mereknya Hynix DDR3 4 GB. Oke. Halo Meng. Hah? Ngelene dipakani om. Mangane dipakani. Caranya. Kita buka dulu ya. Yang mana sih ya? Oke, tak lupa kita akan melepas baterainya. Kita dorong ke sana penguncinya. Sip, sudah dorong sana, kita angkat. Kita akan ganti RAM-nya ini seperti di bawah. Oke, RAM-nya di mana ini? Di bawah motherboard nih kayaknya. Oke, kita akan buka dulu RAM-nya. Yes. Kira aja gulaku apa gula madu? Oke, kelihatan ya, ini namanya RAM. Oke, untuk kita lepas soket ini. Fleksibel.
Nah, kotoran kecil. Oke, ini namanya RAM. Cara melepasnya cukup mudah, tinggal ini penguncinya ini kita dorong sana, geser sana ya, dorong sini, jadi dia akan angkat sendiri. Seperti ini, dorong sana ya, kita lepas. PC3 serinya. Ini RAM-nya, RAM bawaan laptopnya ya, 2 GB SODIMM PC3 kok 1,5 ya. Kalau 1,35 volt ini dia berarti yang L tipe low, bukan PC3. Yang penting PC3 ini 1,5. Oke, coba kita akan ganti ya dengan ini, mereknya Hynix 4 GB. Oke, alhamdulillah ini pakai yang low juga, PC3L. Ini PC3 cuma voltasenya tertera dia 1,35. Yang ini tidak ada keterangan voltase, cuma di sini ada keterangan low-nya ya. L ini low, berarti dia di tegangan kerjanya di bawah standar. Standarnya itu biasanya yang bawaan laptop dulu itu 1,5 ya. Kalau ini 1,35. Oke, berarti sama ya. PC3L. Oke, kita langsung pasang ya. Ya, ini 4 GB. Untuk pemasangannya juga cukup mudah. Cukup mudah sekali pemasangannya. Oke, tinggal kita tancapkan ini, tancapkan seperti ini. Kalau sudah mentok nancapnya, kita dorong ke bawah sampai bunyi klik. Nah, sip, mantap ya, cukup mudah kan pemasangannya. Oke, ini kita tutup, tadi ada tutupnya. Oke, sip. Oke, kita langsung tahu, jangan sampai lupa ini speaker.
Oke, langsung aja kita tes. Langsung aja lah biar nggak lama. Kemarin masa jatuh ya, kesatuh ya. Nah, oke, kita tes nyala ya. Kalau sudah display berarti RAM-nya kebaca. Kalau RAM-nya tidak terbaca, tak muncul layarnya. Siu. Boleh. Rapidnya ada lebih nggak apa-apa ya? Gorengan. Gorengan. Sip ya, terbaca 4 GB. Tapi kamu nak ngirim di Bella ada duren ya? 4 GB. Sip ya, sudah terbaca. Oke, kita selipkan dulu, kita rantau. Itu juga tuh yang kecil-kecil tuh, ukuran pecah-pecah tuh. pecah. Tapi dagangnya kan bodoh kayak ini. Udah belum? Udah lah, tak slip. Tak kontur dhisik. Tak baut ke turun sih yo. Dulu deh. Oke lah, demikian tadi proses pembongkaran serta pemasangan RAM atau kita upgrade RAM ya di Asus X453S. Semoga bisa bermanfaat dan bisa bermanfaat buat dulu semua. Oke, jangan lupa subscribe, like, comment, and share sebanyak-banyaknya lur agar channel ini semakin berkembang. Oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam DJS, mantap.